Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi, alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan wa salaman kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala ta'ala, "Wa man yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnata rasulih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim. Sininna tamateppana Puang Allah Ta'ala, sukkuru ketarima gangka iye wettue, nasaba nikmat besar nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Nikmat iman, nikmat Islam, kuitupa adisingengnge. Itu adisingengnge, Pak, liwe' tu pentingna. Setelah iman dan Islam. Apa namo maga kessinna anrewe yolota, yako nakennaki lasa, degaga nyameng. Aja makkeda lasa maladde'e, sariawan na bawang. Nappaki sariawan, namo maga lunra'na anrewe yolota, degaga nyameng, Pak. Pasti madderekeki. Maka pentingnya nikmat adisingengnge narengngi Puang Allah Ta'ala. Dan ini juga sangat penting dan patut disyukuri. Dan itu engka talolongengngi wettue sehingga engkaki hadir untuk papolei passuroanna Puang Allah Ta'ala. Salawat enrengnge passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae jellokengngi laleng tuju, rigangkanna ri laleng atuo-tuongetta ri lino cinampa iwe. Engkaki matu insyaallah, ko mega salawat mokki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah matu ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala, Nabitta namantarakki, Nabitta nagettengngi, Nabitta nasibawangngi tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jemaah sekalian, makkedai lalenna seddi haddise, "Jaddidu imanikum bi kalimati la ilaha illallah." Makkedai Nabitta, "Pakabarui teppe'mu bi kalimati la ilaha illallah." Poleka Tana Toro maccarama, tette 4 ujokka, tette 7 liwe' nappaka lettu. Purakuro massempajang magaribi, maccaritaka sibawa koro jemaah. Engka makkutana, "Ustaz, bagaimana dengan orang-orang yang setelah salat lima waktu dia duduk-duduk bareng-bareng mengucapkan kalimat la ilaha illallah?" Sipulungngi. Baru dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ada kui, makanya ada itu. Nabitta tu massurongngi. Bahkan nasuroki Nabitta pakabarui lengngi teppe'ta. Makanya, iko motoki, Bu, purani tabaca doa bangun tidur, langsung ni tapakabarui teppe'ta. Monripi ta makkeda, "Kegi passilo aku he, kegi HP ku he," monripi itu. Aga pale jolo tappa ipoada kalimat la ilaha illallah. Supaya baru siro teppe'e. Makanya saya bilang, iyako massikkiriki apakah suara keras atau dengan suara yang kurang keras, melantunkan kalimat la ilaha illallah, maka sila itu. Apa, ko matu suri munri. Dalam satu riwayat dijelaskan, engka matu tau itimbang amala'na. Itimbang amala'na, Pak. Weh, ternyata matana maniaha dosana, matana maniaha dosana naiya decenna. Matana i. Sehingga jemaah sekalian, meloni lai putuskan, maka mini putuskan malaikat makkeda neraka ye. Tapi engka Nabitta pole, kada jolo-jolo. Wettunna engka Nabitta pole malai kertasa biccu. Engka kertasa biccu, nala napalenna'i okko tujunna decenna, okko tujunna amala'na. Nah, selesai napalenna ero kertasa mabiccu e, langsung meni ha baru bennang ero timbangengnge. Langsung maka tana, langsung maka tana iya amala'e, langsung maka tana iya decengnge. Sehingga ibukkai, Pak, iyaro kertasa'e, iyaro pura napalenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata engka ise'na siddi kalima. Aga ise'na jemaah sekalian, siddi kalimat ise'na naliwa tanana. Aga ise'na, siddi kalimat, la ilaha illallah. Sehingga liwa tanana. Makanya kalimat terberat, paling matana matu timbanganna ku esso ri munri adalah kalimat la ilaha illallah. Maka pakkabarilengngi teppe'ta dengan senantiasa mengucapkan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Iyatu tu matu ko mini mate, malomo toni tu ipau. De'na nasiladde imangnge, de'na nasiladde ustazse, de'na nasiladde alena gurutta apa kepala kantor urusan agama, de'na nasiladde talqingngi la ilaha illallah, malomo ni ipau. Nasaba takkala biasa ni wettunna lalenna atuo-tuongetta. Maka jamaah sekalian, mudah-mudahan idi maneng ke hadere, insyaallah, mudah-mudahan pada engka maneng matu maccappuri warekkadatta dengan kalimat la ilaha illallah, nasaba makkeda Nabitta, "Man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillahi wa khutima lahu dakhalal jannah." Nigi-nigi maccappuri warekkadanna nasaba kalimat la ilaha illallah, manessa suruga iyatu. Jemaah sekalian, iyatu ku to pura massempajang, tomatoa malebbiku engka hadere, idi maneng pada engka maneng upakalebbi, ibu-ibu semua yang hebat luar biasa. Iyatu ku to pura massempajang, engka doang. Dua. Siddi, "Allahumma inni as'alukal jannah." Nomor dua, "Allahumma ajirni minan nar." Dua tu, pakodingi, "Allahumma inni as'alukal jannah." Nomor dua, "Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya le baca nomor siddi, "Allahumma inni as'alukal jannah," maka de ko hadis e, suruga millau ko Puang Allah Ta'ala supaya ipattamaki ri lalenna. Iya tosi ko iya kedua le baca e, "Allahumma ajirni minan nar," neraka natutui alena, natutui alena neraka untuk idi. Jadi engka anggota makkutana, "Ustaz, kega na paling makanja? Kega doa paling makanja?" Saya bilang, doa terbaik adalah, "Allahumma ajirni minan nar." Illauki supaya aja ne pattamaki ko neraka. Apa ko suruga illau, wedding jaji engka moto suruga nillau ipattamaki suruga, tapi wedding jaji ipaleppammuki jolo ke neraka cappa. Siesso. Ya, siesso, tapi aja makkeda siesso, makkeda itu kaya alfa sanatin mimma ta'uddun. Siesso ko neraka pada tu laona ko 1000 taung ko lino. Ya, jadi aja maccapa-capa. Makkeda iyana ri asiesso e. Nah, maressaki itu. Makanya paritata, doa terbaik adalah, "Allahumma ajirni minan nar." Eh, Puang, pabelaika pole apinna neraka. Apa narekko iwelaini pole apinna neraka, manessani makkeda ko di suruga. Tapi ko tamaki suruga, besar kemungkinan atau wedding jaji ipaleppangi jolo ke neraka. Maka doa terbaik, kata ulama, adalah, "Allahumma ajirni minan nar." Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Nappai mukaddimah ero. Tapi ko iyanaro dua itu le amalkan, senantiasa perbaharui iman dengan la ilaha illallah, sibawa doa terbaik, "Allahumma ajirni minan nar," iyanaro tulle senantiasa amalkan, insya Allah pada engka manenni salama. Iya melo wala pallise wettu, lima alam melo yonri. Lima alam melo yonri. Taroni uteppu tassiddi-siddi. Siddi, alam ruh. Yang kedua, alam rahim, ketua tanah indoe. Yang ketiga, alam dunia. Ini yonri makkokkoe. Monri tangngaki itu makkokkoe. Yang keempat adalah alam barzah atau alam kubur. Yang kelima adalah alam akhirat. Dua rupa mani tu di alam akhirat, suruga mani na neraka. Sehingga jamaah sekalian, nomor siddi yonri, kita dari mana? Pole kenroki ye? Kita dari alam ruh. Poleki alam ruh. Engka sere nesso Fu Imang. Maggere manui. Maggere manu Fu Imang. Selesai nagere manui Fu Imang, tappa engka mana tau makkutana, "Ustaz, Fu Imang, kenroi tataro nyawana?" Kenroi tataro nyawana, Pak? Makkutana, "Fu Imang, kenroi tataro nyawana?" Sempa Fu Imang de jolo najawapi, mappikiri. Selesai mappikiri cinampa, nala de cina jawapi makkeda, "Okko coppo'na kalukue." Oki coppo'na kaluku e. Yako de' mateppa, enre no mitai. Na iyaro tau makkutanae, Pak, tau de' to nulle makkenre. Jadi makkedaka iya, iyako purani nabaca bismillahi Allahu Akbar nappa nagegge, ammani ko purai. Halalani tu. Iya, ko purani nabaca bismillahi Allahu Akbar, purani nanasu ibu-ibu e, nanasu palakko, natunu-tunu, nasanggara manu, purani nanasu ridi dan sebagainya, apa ibu-ibu itu luar biasa ko annasuang. Ahlina toha. Iya ko purani nanasu, natunu-tunu dan sebagainya, nawatte, ammani. Bettuanna tanreni halalani tu. Ko purani nabaca bismillahi Allahu Akbar. Aja na tamakkeda kenrung tara nyawana aga dan sebagainya. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Qulir ruhi min amri rabbi." Ruh itu urusan Allah. Jadi aja na malampe pakkutanata koro. Jadi tona malampe lo bahas, nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Qulir ruhi min amri rabbi." Ruh itu urusan Allah. Yang kedua, setelah dari alam ruh, lette'ki di alam rahim. Akkoni tu wattanna indo'e. Akkoni tu liwa rejjing, Pak. Niga namakka rejjing aku tu makkunrai kasi. Perempuan itu luar biasa, Pak, susahnya. Nappaki nangidengeng makka rejjing. Sini kasi nanre, sini nalua. Rejjing pega. Natampuki 9 bulan 10 hari maregang nyawa. 9 bulan 10 hari tak nyenyak tidurnya. 9 bulan 10 hari kita dibawa ke mana-mana. 9 bulan 10 hari, dissa kada model aga namanyameng nasedding narekko natampuki. Wettutta laleng petta rejjing pega kasi tinrona makka rejjing. Melo ilingki matana benringi. Melo ilengeng matana yasi. Melo imoppang aja memang natapaui. Di sisi najaji. Rejjing pega wettutta natampu indo'i, Pak. Siapa yang susah? Ibu. 9 bulan 10 hari maregang nyawa. Bahkan nappaki nangidengeng, Pak, liwa rejjinna. Sini nanre, sini nalua. Engka makkunrai mangideng, Pak, mega modele'na. Engka mangideng memang manre buah-buahan natanya wettunna. Perjuangan seorang suami. Napakangke ro gagae. Engka mangideng, Pak, memang katta ulu gondolo. Nagonrong apa lakkainna? Terpaksa maggondolo jolo, nappa lekkatto taccicang. Mau di apa juga pengorbanan, Pak. Cinta kepada istri. Makanya niga tau marejjing, Pak, wanita di alam rahim. Di alam rahim itu, Pak, susah sekali seorang ibu. Makanya penting sekali kita berbakti kepada kedua orang tua kita, jemaah sekalian. Kenapa? Dia yang susah payah. Tapi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napasengi anakna Fatimah, apa iyaro Fatimah purai napoda Nabitta makkeda, "Podangngi Ali lakkaikku supaya nalengnga pembantu." Maddareke Fatimah. "Podangngi Ali, ya Rasulullah, podangngi Ali, sappisetta, supaya nalengnga pembantu, supaya de' umarejjing." Makkeda Nabitta, "Fatimah, nak, kalinge pasekku e. Iyako engka baine." Jadi itu baine, Pak, nalolongengngi. Tapi baine de'e nannoko, nalolongengngi. Tapi ko mannoko mannomeng-nomeng, de' nalolongengngi. Aga napodangngi Fatimah, "Fatimah, nak, iyako engkana tu pura berkeluarga, murusu'i lakkemmu, mannasuangngi, massassakengngi, dan sebagainya, murusu'i lakkemmu. Majeppu lolongekko tu appalang." Aga appalanna? Ilollo-lollo itu dosamu. Ipatarakkai darajatmu. Murusu'i lakkemmu, ilollo-lolloi dosamu, ipatarakkai darajatmu. Bahkan Fatimah, nak, iyako engkana matu anakmu, iyaro anakmu malai mudioi, appalanna tu pada laona narekko engka tau ipanre, tau maliwasa 1000 tau. Jadi ko de' tulle mappanre, Bu, idi makkunrai de' tulle panre 1000 tau. Iyanaro anakta, iyako talai tadioi, appalanna tu bagaikan memberi makan 1000 orang yang lapar. Nah, idi makkunrai itu ya raune degaga jaminan tu. Degaga jaminan. Yang ada jaminan hanya perempuan. Yang dapat pahala itu hanya seorang wanita. Nappa si makkeda Nabitta, "Iyako pura mudio anakmu, muminyak rambuki, mujakka-jakkai luakna." Makkeda Nabitta, "Iyatu keutamaanna seperti halnya engka tau muruntu degaga pakeanna, engka tau muruntu degaga pakeanna, melliangngi pakeang sama halnya dengan memberikan pakaian, membelikan pakaian 1000 orang yang tidak punya pakaian." Nah, luar biasa nalolongeng makkunrai, Pak. Bahkan makkeda Nabitta, "Fatimah, nak, iyako engkano mattampu. Iyako engkano mattampu, majeppu, ibukkani tu pintunna suruga. Ibukkani pintunna suruga untukmu. Iya ko mattampu ko pe namapeddi, biasa tu nakarawa banre na makkeda ko mattampu, weh, biasa mapeddi, Bu. Iya ko mattampu ke namapeddi, aga naseng Nabitta? Majeppu, lolongakko appalang seperti orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda Nabitta, iya pe ko jajini anakmu. Iya ko jajini anakmu, salama togi atau de? Salama togi atau de? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lolongenno appalang atau lolongeng engko tamaan, maddanna-danna manenni dosamu, de nagaga dosamu cedde mo, seperti anak yang baru lahir. Tapi niga lolongeng iye? Makkunrai de e nannoko, baine de e nannoko. Tapi ko mannoko i, de tu sia wissengi makkeda nalolongeng ga. Tapi insyaallah jamaata, insyaallah mappaham makkeda haruski Puang Allah Ta'ala yakkattai. Ilahi anta maksudi wa ridhaka maktlubi. Makanya, Pak, iye sikkiri e, nigi-nigi marepa poi sikkiri e, insyaallah ikhlas itu lalenna amala decenna. Iya ko engka mena pigau, engka deceng napigau, insyaallah engka keikhlasangnge napunnai itu. Iya ko engka tau sering berbicara keikhlasan, tapi de'gaga sikkiri napunnai, de'gaga wirid napunnai, atau terutama wirid ini, maka sulit dia untuk ikhlas. Aga marepa ibaca, Bu? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Eh, Puang, idi mi wakkattai, riuta mi usappa. Makanya seringkanlah, dawamkanlah sesering mungkin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, supaya engka tappunnai keikhlasan dalam hatita. Jadi makkunrai makarejji, Pak, di mana itu di alam rahim? Bahkan wettutta najajiang, siwali ajena ko pittanangnge, siwali ajena ko kiburue. Makkeda santrikku ko Sanawiyah Rappang, "Ustaz, aga maksudna siwali aje ko pittanangnge, siwali ajena ko kiburue?" Adakku na, iyaro maksudna antara hidup dan mati. Rejji pagatu. Bahkan makkeda panritae, namo irengnge emma'e, namo irengnge bapa'e macenne Ka'bae akkasisebbu. De'topa nayulle mpale pappedecenna tomatoae lettu kama lino. Sitetti darana emma'ta wettutta najajiang. Sitetti turu pusa'na bapa'ta wettutta nakkaresoang. Roja siwenninna emma'ta, roja siwenninna bapa'ta. Sitetti wae susunna emma'ta wettutta mabiccu napasusu. De tulle mpalai lettu kama lino. Ampe tu makkeda Nabitta, ko engka anak madoraka, nagerra-gerra tomatoanna, napakatuna-tuna tomatoanna, napamitti wae matanna tomatoanna nasaba warekkadanna makalelleang. Makkeda Nabitta, jangankan masuk surga, namo baunna suruga de to nulle mimmaui anana engkae madoraka lao ritu di pajajianna. Makanya jamaah sekalian, selagi orang tua kita masih hidup, urus dia baik-baik. Selagi orang tua kita masih hidup, urus dia baik-baik. Engka tu tomatoa, Pak, namo maderri mega dina, Pak, napoji to kelengi. Iya, kadang laoki bawangi, saya kadang orang tua saya, Pak, mertua saya, laoka bawangi beppa, awe, maderri ibawangi beppa 20 sebbu, awe, nalessi anak e di 50 sebbu, maderri mega mi lisu e. Engka metto tu tomatoa, Pak, maderri mega dina tapui, napoji metto sedding kuelengi, mario marennu sedding. De napaja carita ko anggotana, we, alhamdulillah engka pakkirinna anakku. Alhamdulillah engka anakku bawang aku e. Kebahagiaan tersendiri napunnai itu, Pak. Makanya jamaah sekalian yang punya orang tua yang masih hidup, urus dia baik-baik. Iko dini gaga, doakan dan infakkan atas namanya. Karena kenapa jamaah sekalian? De nulle mite deceng anak e. Iko engka anak madoraka lao ritu di pajajianna. Ridho Allah ada pada ridho orang tua, marahnya Allah ada pada marahnya orang tua. Engka naje tu alqamah tita, Pak e. Iya, engkana alqamah je tita. Na iyaro alqamah, Pak, iyako meloki mitei decenna, tau pakaji kanjana. Iya. Iyako idi mi okkoe kampotta, ai, siladeki papade, Pak. Iyako deceng mani alqamah, nakasempajang makko luar biasa. Iya. Makessing, liwa kanjana, ibadah maka ega, makanja ko badanna rupa tau. Iya. Tapi na alqamah wettunna me mate, Pak, de nulle paui kalimat la ilaha illallah. Na tau paga decenna, ko sempajang meni bicara, sikkiri meni bicara, deceng meni bicara, de gaga tau mulle kale decenna. Kalau kita yang sekarang. Tapi apa yang terjadi, jamaah sekalian? Wettunna me mate, de nulle leppakan kalimat la ilaha illallah. De nulle, Pak. Yolli Nabitta, "Ya Rasulullah, magi nangka alqamah tau pagaji kanja'na. Magi aja de nulle leppakan kalimat la ilaha illallah lalenna amadanganna he." Makkeda Nabitta, "Sapa-sapa gare jolo e. Aga kekuranganna. Sapa-sapa jolo e." Ternyata diteliti, jamaah sekalian, oh, iyaro alqamah tau madoraka lao ri tomatoanna. Iyaro alqamah engkana pura mabbene, dena nengka najampangi tomatoanna. Benena bang nurusu simata. Jadi engka nengka siddi wettu alqamah isuroi lao mabbalanca pole benena. Loni Alqamah melliangngi benena buah-buahan, loni melliangngi anre-anre, loni melliangngi beppa, selesaini nalliang benena anre-anre sibawa beppa dan sebagainya. Wettunna Alqamah lisu, leppangngi jolo ko bolana emma'na. Leppangngi bolana emma'na. Wettunna leppa bolana emma'na, de namelo paleppangengngi anre-anre. De, aga pi akkattana be mami leppa celleng. Ma, aga tu kariba, madising-dising muki ga? Alhamdulillah, Nak. Tapi ternyata, Pak, wettunna leppang Alqamah, iyaro emma'na terinitai iyaro agagae nateteng Alqamah. Tapi iyaro Alqamah, jangankan memberi, namo napeddaraianna emma'na de to. Makkeda emma'na Alqamah, aga mubawa? Micci kasi ero lolo macinna. Makkeda emma'na Alqamah, aga mubawa? Makkeda ana'na, anu jero, Mak, pole ka tokoe, pole ka pasae mabbalanca, melliangngi baineku buah-buahan, melliangngi beppa. Meka ro palisuangngi, Mak. Jangankan memberi, Bapak Ibu jemaah sekalian, napeddarai lagi di. Sehingga lisu Alqamah, laba lo bolana Alqamah, nasalai bolana tomatoanna Alqamah, namo cedde, namo sipecce, jangankan memberi, napeddarai lagi de. Makna jemaah sekalian. Iyanaro namancaji saba. Namakalellak kasi atinna makna, sehingga iyanaro mancaji saba. Wettunna me mate Alqamah, de nulle leppakang kalimat la ilaha illallah. Sehingga makkeda Nabitta, wettunna maka rejjing, iya ko makkuitu Alqamah, de nulle maka direjjing, tunu bawanni. Lebih baik dibakar saja. Apa'na purani yolli tomatoanna, na de namelo maddampangengngi, maka de dewa dampangengngi. Dewa dampangengngi, purani najari nyawaku. Makkeda Nabitta, iya ko makkuitu pe, de taddampangi anakta, namasessani kasi itu, lebih baik dibakar saja. Okkoniro makkeda makna, de nalemmu nyawaku itu no anakku. De nalemmu nyawaku. Saya maafkan dia. Waddampangi namo pura najari nyawaku, waddampangi anakku. De nalemmu nyawaku mita anakku itu no. Sehingga jemaah sekalian, ibunya Alqamah memaafkan, wettunna pura naddampeng anakna, awe, malomo toni langsung napau kalimat la ilaha illallah. Sehingga dia mengakhirkan hidupnya dengan kalimat la ilaha illallah, suruga nalalongeng. Makkeda, manengka taddampengeng anakta, na pura ijari nyawata, pura najari nyawata. Makkeda makna melo yaga naperru, pole wattakku mallotto-lotto me yaga. Sehingga jemaah sekalian, makkutu tomatoae, Pak. Meskipun biasa tepeddiri nyawanya, tapi pasti dia tetap memaafkan anaknya, jemaah sekalian. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Jadi, kita dari alam rahim. Yang kedua, tapi engka toja anak-anak, Pak. Wih, mateni tomatoanna. Awe, ega pa warang-parang salaiyangngi. Manengka kedua sitaung nassumbangeng tomatoanna? Ih, almarhum 50 cabbu. Idul Fitri ro. Idul Adha si matu almarhum 50 to cabbu. Awe, 100 bassebbu sitaung. Na 2 hetto galung isalaiyangngi, engka toko isalaiyangngi, engka oto isalaiyangngi, 100 sabbu sitaung, la doraka. Wangga iya anak-anak madoraka ko 100 sabbu sitaung, 2 hetto galung isalaiyangngi, engka dara, engka toko, engka bola dan sebagainya, 100 sabbu sitaung. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Lettu sika. Kemana kita setelah alam rahim, alam dunia? Ini makkokkoe, Pak. Okko tolino, Pak, tapaham manammo tujuatta tuo. Bu, tissemmo tujuatta tuo? Aga? Meloki mate. Makkeda panritata, jangan takut mati. De tu tami tau mate, Pak. Jangan takut mati, tapi jangan terlalu berani mati. Pakkolingi, aja gaga mitau mate, tapi aja to gaga berani ladde mate. Kegani yaseng ero berani sekali mati, Pak, ko engka anak-anak mabbala, nappa engka bang mabbala, ya, itu sudah terlalu berani mati itu, Pak. Sudah main-main dengan takdir. Makanya mati dibahas karena megang wita tomatoa. Sehingga jemaah sekalian, jangan takut mati, tapi jangan juga terlalu berani mati. Sehingga Bapak Ibu seluruh yang hadir, okkoni totongetta ri lino. Aga tujuatta, Pak? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upancaji rupa tauwe naiya rupa jingnge kecuali untuk massompa lokko iya. Jadi tujuatta ko lino, Pak, massompa. Maka salah siddi cara massompa, Pak, adalah tu sujud lokko Puang Allah Ta'ala. Iya ko to sujud ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya nassujud mo ko Puang Allah Ta'ala, manessani matu suruga itu nalolongeng. Magai? Iya ngakuini okko Puang Allah Ta'ala ata. Ampai makkeda ko ayat e, ayat pabbici itu. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Iya ko sujudni ko Puang Allah Ta'ala, manessani makkeda, iya ngakuiki makkeda atakku ye. Pangka toje anggota makkeda, "Ustaz, Tongessa iya de wassempajang, tapi makanja mo sipakku. Aku puah, puah, puah. Jolo-jolo he. Iyaro pe tau e ko isuri na tia makanja sipa ga. Ih. Da, pekko taseng usah sedakku itu idi, sisebbuni atau 500, tolla bile suruta he. Tomatoatta lagi pasuro, Pak KUA pasuro, pemerintahta pasuro, imatta pasuro, amureta pasuro, emma'ta pasuro. Na dene pigau deceng nasurangi, madorakaki, mabusungi, apalagi narekko Puang Allah Taala pasuro. Jadi depa tu pe namakanja sipa tau, Pak, ya ko engka tau dena suju massempajang magai, isuri na tia. Engka to anggota makkeda, "Anu, Ustaz, ampe ada sempajang de pigaga pangulli e." Pangulli aga tatajang? De gape de tena ekkalime sesosioni mangulli, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah," banjiri penapa ko melao. Makkadaki okko rappa de to ga banjiri. Aja to maccapa-capa. Engka ya salah songing. Dan sebagainya. Mega wedding abala turung narekko de to melo papole passuronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jemaah sekalian, okko lino tujuatta, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upancaji rupa tauwe, na rupa jingnge naseng Puang Allah Taala, kecuali untuk massompa. Pekko carata massompa, jemaah sekalian. Jadi, makkeda ammaki amatiang irampe lisuni matu loyo, makkeda namo maga de melo toi mate. Onro bawani boleh tali massikkiri maga ko mai, namo maga metuki mate. Nasaba amatiang na narampe ustaz e. Makkeda gurutta, iya ko amatiang irampe, iya ko tingerrangi amatiangnge, kita harus punya semangat hidup. Iya ko ingerrangi amatiangnge, kita harus punya semangat hidup untuk mencari bekal persiapan ke esso ri munri. Aja to siata makkeda, "Mena monro bolaku massikkiri bawang, mappatettongi bali bolae, monroki di bolata massempajang duha," makkaleleng itu. Mangka to anggota mappatojo bali bolana, Pak. Patetto bola, bola aju. De nalao daku, mangka tosi de talao dana de ustaz massempajang duha ka. Adaku tau kunru tu ye. Ibadah sosial itu, Pak, harus lebih utama daripada ibadah pribadi. Laoni jolo bali bolata mappatetto bola. Selesaipi matu nappaki lisu madduha nasaba malampe mo wettunna. Apa iya tu mappatetto bola e, Pak? Iya ko matengngaki lao, terlambaki, selesaini nappaki engka. Apa kadang orang passempajangi pada di mana, maderi tatti enneng kami menekro. Ih, apa polena massempajang subuh matterruni, majadi maderri pa tau mappatetto bola, maderri tette 7 selesaini. Ih, karena dulu memang, Pak, maderri tette 10 nappa selesai. Magai, jarang orang yang pergi sholat subuh. Tapi sekarang, megani tolo massempajang subuh, Pak, jadi ero massempajang subuh matterruni. Jadi kada tette 7 selesaini. Maka saya bilang, iya tujue, laoni jolo, karena ibadah sosial itu lebih utama daripada ibadah pribadi. Ampe tu makkeda Nabitta, ko meki misseng isa suruga te ko mate, tanai banni bali bolana. Iya ko makkeda bali bolana, wae, iya tu bali bolaku, maka tu kanja. Iya tu bali bolaku mabessa tu, magala patulung. Mappatojo ka biasa engkai, masara ka engkai balika. Kanja apa tu, boy raji tu massempajang, kanja apa tau. Makkeda Nabitta, ciri penghuni surga. Iya ko engka tau mate, na mega tau rampe decenna. Tapi sibalikanna, ko engka tau mate nakkeda iyanatu tau kikkiri gellang, paku jambata, galang peccakko, tembok rakko, maka tu keddi, maka tu kalele batena mabbarikkada, iya ko engka tu terima selang, are sigatu mena pona tu tersinggung. Bukan ciri penghuni surga. Makanya jamaah sekalian, ancajiki pada lokae. Iya tu lokae, Pak, iya na itabba depa nengka nabbua menre si. Itabba de si nengka nabbua menre si. Loki gare daratta, tetap balo kater de nengka nabbua. Iya ko baja menre tu. Sangadi menre si. Tetap bassi menre si. Namo tatimbung, de na mette tu menre. Iya metto ko depa nengka nabbua, Pak, de na paja menre. Aga guruang, makkeda itu loke de na mate ko depa nengka nabbua. Aga guruang, makkeda aja lalo gaga mate narekko depa gaga akkegunana ko padanna rupa tau. Maka tanyalah diri kita sendiri, apakah saya sudah jadi orang bermanfaat? Ampe tu makkeda hadis saya, khairun nas, sikanja-kanjana rupa tau. Anfa'uhum linnas, makkeguna ko padanna rupa tau. Isappa ko digagai. Pada Pak Jewe, Pak, isappa ko digagai. Ampe makkeda panritata, ancajiki nak pada sipa'na Pak Jewe, masempo na maroa, tapi mega akkegunana. Namo maga kanja'na nasunna-sunna makkunraie, namo maga kessinna nasunna-sunna ibue, iko degaga Pak Jena, malunra aga, Pak? Degaga, paling makkeda lakketa, kaju passoka lakkai mehaiye. Tapi ko iya, Pak, iya kibur kaju, de na mapajje, lawiroi. Iya. Lawiroi langsung makkeda, nasemmiaro makkeda makaro lunra. Begitu yang dilakukan Ali, Pak, ya kiburangi kaju namakurappa je maha nalasisangi nairo i bettuanna ada pene malunra iha nanre. Begitu menjaga perasaan seorang istri, Pak. Nah, sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba, Pak, ijagai perasaanna tauwe, Pak, itu penting sekali. Ya ko isolangi atinna tauwe, itu dosanya lebih besar daripada meruntuhkan Ka'bah 1000 kali. Upakkolingi. Nigi-nigi solangi atinna padanna rupa tau, maka itu lebih besar dosanya daripada meruntuhkan Ka'bah 1000 kali. Maka tajagai atinna padanna rupa tau, padatta rupa tau. Nasaba iya motu nanilai Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Makkeda Nabitta, itu Puang Allah Ta'ala de nitai garetta'na tauwe. De nitai kessinna bodinna tauwe. De nitai makkeda maga tappana, galui-galui ga, skincare aga napake. De nitai iyaro. Maga modelena, maga cantikna, maga garetta'na. Tania ero nita Puang Allah Ta'ala. Tania sogirenna, tania eganna waramparanna, tania awatangenna, aga pe nanilai Puang Allah Ta'ala. Qulubikum, atie, wa a'malikum, sibawa amala madecengnge. Jadi tuju pa atie makessing sibawa tuju amala madecengnge. Jadi ko lino pa tujuatta untuk massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, ampai makkeda ya ayyukum ahsanu amala, miki la yuji ko lino he, niga na paling makessing amala'na. Jadi atitta tapaccingi dengan senantiasa berzikir, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Tapi engka tu sikkiri, Pak, supaya malomo ipaccingi atitta. Kegannero, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Iyako engka mopi siri-siri ati maderri tabolai, engka mopi peddi-peddi ati malewa tabolai, engka mopi dendamnge maderri tabolai, engka mopi lasa ati maderri tabolai, maka seringlah, Pak, maka sering-seringlah pakai zikir ini. Sering-sering dawamkan zikir ini. Kegannero, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Iyena engka mompo sipa-sipa makalelleang okko lalenna atitta, atau siri-siri ati, atau engka lasa ati mompo, sering-seringlah mengucapkan ini, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Insya Allah mapaccing itu. Jadi, mawatang tu, Pak, ko dega wirid, mawatang ko dega sikkiri. Iya. Maka pentingnya ini. Nappa niki lette? Lette siki di alam barzah. Isessa gate ko kiburu e, Pak? Ibu, isessa to ko kiburu e? Hah? Ko madosai? Iko pada idi, de to insya Allah di. Insya Allah. Jadi cocok nih. Itu ko kiburu e, Pak, jangan bayangkan disiksa. Tapi bayangkan tidak disiksa. Engka memang to isessa engka. Engka to ipeppe engka. Iya, engka to nemma ula loppo naluasi patusi nemma si engka memang. Iya. Tapi engka to tau nasa Nabitta. Isuro bammi matinro, iya pane teddu narekko kame ilino. Aga teddurengngi? Tedduno, oto'no, tama suruga. Siapa itu, Pak? Insya Allah idi maneng ke hadere. Iya. Jangan bayangkan, Pak, disiksa di kubur. Engka memang pacalla kiburu, harus ki mateppe, manessa engka. Tapi ada orang yang tidak disiksa. Bahkan makkeda Nabitta lalenna seddi hadde'sa, orang soleh, soleha meninggal seperti kita semua. Insya Allah. Ketika dia meninggal, makkeda Nabitta isuro bammi matinro itu tauwe, iya pane teddu narekko kame lino, tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga jamaah sekalian, tuju sempajatta, makessing ibadata, de to nengka tasisala Puang Allah Ta'ala. De to nengka tasisala Puang Allah Ta'ala, Bu. Engka siddi Arab Badui, Arab pakkampo yaseng. Makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, niga matu paressaki ko sori munri? Niga matu paressaki ko kiburu e?" Makkeda Nabitta, "Puang Allah Ta'ala." Makkeda ro Arab pakkampongnge, Arab Badui, "Iya pe ko makkitu ya Rasulullah, aman na tu ya. Nasaba iya makkokkoe salama iya tu kae de topa nengka usisala Puangnge. Aman na tu ya, nasaba ko Puang Allah Ta'ala mo paressa." Ai macawe Nabitta makkeda tongeng masengnge. Dalam artian bahwa nasuroka naseng Puang Allah Ta'ala massempajang sujuka, nasuroka Puang Allah Ta'ala de usisala-sala makanja hubungekku, nasuroka Puang Allah Ta'ala massidekka massidekkaka, nasuroka Puang Allah Ta'ala massekka massekkaka, nasuroka Puang Allah Ta'ala tulung padanna rupa tau tulungi. Makkeda Nabitta, "Aman tu pale." Nah, sehingga jemaah sekalian, pakessing hubungetta insyaallah. Lalenna kiburu e, kita tidak termasuk orang-orang yang disiksa, tapi termasuk ni isuro bammi matinro, pada laona tinrona botting parue, pada laona seddi ko siwenni mi ko kiburu e, itedduki matu, kame lino, itedduki tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Paccappureng alam akhirat. Aga yonri ko alam akhirat, Bu? Aga yonri? Suruga. Jangan bayangkan lagi neraka, Pak. Ana inda zanni abdi bi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkaka ko kapammadecenna atakku. Iya ko nakapammadecenga, deceng topa polei. Maka senantiasa yang hadir, bayangkan di akhirat kita semua mendapatkan surga kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan banyak berzikir, seperti yang awal tadi saya ucapkan, siddi, Allahumma ajirni minan nar. Yang kedua, tapau matui, tillau mati suruga. Allahumma inni as'alukal jannah. Ini saja yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan. Ke tappasala lalenna warekkadakku, Bapak Ibu, idi maneng tomatoakku, tomalebbiku, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pejabat, ibu-ibu semua yang hebat luar biasa. Ko engka tassalakku, taddoppengka, kebenaran pasti pole Puang Allah Ta'ala, atassalangnge dari saya sebagai manusia biasa. Demikian, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.